Lalpa'n damna ei pia nitâk lam tiang ah hun pha leh phat phate ei musak kitna lai a, a mipite zia te kikhawm khawm kit theina lai amau ei puitu Pau Pathian chu masa'n chawihoina um hen la. I kimat ding dan ah program siamthâkna hung nei ing ka, nitâk kikhop dak 6 leh kim, hun voptu hile Pa Lamkhanlian keima ka hi. Hun honna hile Nu Zawikim, Bible simna nungâk Hatmalsawm intin, thupuan hun a um le hintin, pâkna la Evan James hintin, thilpiak lantu Upa Paulal, thugentu Upa Kaithingthang, hun khâkna le thingpi latna Upa J.S. Kailal ti ahi. Tuin bangcheng i pat masang un, Pathian khut ah kikolsakna pauchapna i nei piak ding Nu Zawikim ama'n hun hung kila leh phan e. Pauchapna nei i ti. Ei hepi enkol zingtu Lalpa, nangma'n la zangaina'n ka ma ngei pui leh umpi aw. Tuni hunte haw ngei Lalpa, zingkal lamte haw hung mang zo ah, sûn hun ate haw ah buaina bangma umlo ah Lalpa, nitâk hunte haw hun haw in pha lei siampiak a, ka program siamsateu haw hi mang pan thei ah nangma'n ma lei pui lei umpi ziakin, Hallelujah, pâktak Pathian, la min lopi chawi in la kiang kipâk in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni tak hunte haw ngei hi Lalpa, keima la mihing siamsate haw lei hepi a, van lalchutpha hung taisan ah lei mun nuainung pen ah Lalpa, keimau haw lei hepi a la hung a Lalpa, aw, ni khat sun sun khawvel ah la len lai chawihoi la um ni champhate haw mang ah Lalpa, zingkal lam hunte haw hung mang zo, nitâk hunte haw nangma'n lei puitungte haw hi Lalpa, lei hepina leh lei umpina ka chung ua la suklat ziak ahi ti ka het ziak un la kiang kipâk in kipâk thu ka hung gen kit ahi. Tu nitâk hun ate haw ngei hin Lalpa, program ka maban ka kimatna diute haw conductor na hung sim tha zo ta, Lalpa, a bul ka pat tâk uh hi nangma'n, a lai lak ate, a tawp tiang ate haw in nangma'n la Thagau Thiangtho ei umpi a, thagau lam malsawmna tamtak mai ka don theina ding un, la chawihoina la sa dingtute haw hitaleh, la thu thiangtho simdok ditute hitaleh Lalpa, nangma'n umpi inla, ti chu la chanchinpha puang dingtu ngei hile Lalpa, nangma'n a kisingsakna khêl lam ah nangma'n la thagau in thuam thak inlang, ti chu nangma'n mipite â ding ah kul leh poimaw la sakte haw puangzâktu a hung mang zaw dingin la panpina ngai in la kengbul in ka hung don uh ahi. Ti chu Lalpa, ka hunteu haw hi, Setan in ka ngaituanaute haw le pui mang thei, ka taksau zia tak ah hin um maleh le Lalpa, ka lungthim un mun chuam chuam ngaitua thei ahina ah, ka lungthim ka ngaituanateu haw le pêt zâk lo ah, ti chu Lalpa, hun pha man tam ka muteu haw hi lawk tak mai ah ka chan, ka hunteu haw ka mat zaw theina ding un leh thagau lam malsawmna tamtak tawh ka pel kit theina ding un, nangma'n ka kikhopna hun sung chomchateu haw hi, ei chawkbuai thei thil jat chuam chuam lak ah nangma'n ei veng thiangtho ah, a tawp tiang ah, kitup tak leh lawk tak ah ka mat zaw theina ding ah ei umpi ding un la khut thiangtho kivopsak in, zia haw zosia chu a thisan man tam tak ei tantu ka Lalpau Jesu min la kiang ka don zaw ahi. Amen. Pathian chawihoina la pani la sakhawm tiu a. Hepina mak tak chu a hung hi. Van ah kipat in a hung suk. Ei hepi leh lungsiat a hem a hem. Ei hepi thing a thi ka hi. Khoi mun a hem maw zia mun chu? Ei thokpiak le a thi gen a hem, a hem? Ei thokpiak le a thi gen a hem? Zia van chanchin khi ka he tai. Jesu mite'n mu ngei di ahi. Himaleh le van a hin mun. Kei a'n siamsa leh bawlsa hem, a hem? Kei a'n siamsa leh bawlsa hem? Lalpa, ka hinna zosia ka hun pia. Ka lungthim leh ka theina zosia tawh. Ka taksa ka hun pia, ei la pom in. Ka ngaina ma ma in ei ngaidam ziakin. Chawihoina la i sak hi chan chun hun sap phot tin u, tu'hin Bible simna i nei piak ding nungak Hatmalsawm ama bep ka hung ngal tau hi. A masa'n tuni tak hun pha leh phat pha ei petu Pa Pathian chu lopina i pe masa hi. Tuni tak ka Bible châng simna ding ahile, Sam number 96, châng 7 a pat châng 10 chan. Sim pan ngal ing ka. Namtin lak ah mi zosiate haw, Lalpa kiang ah piu inla, Lalpa kiang ah lopina leh hâtna chu pe tau in. Lalpa kiang in a min tawh kilawm lopina chu piu inla, kithoina thilpiak chawi in a hung sungte ah chun hung lût tau in. Thiangtho hoina'n Lalpa chu chibai hun bûk unla, leilung lu zosiate haw, ama âng in kithing tau in. Lalpa chu Lal ahi, leilung hile det tak in a phu in, kiling ngai ngai pua'n a. Ama'n namtin dik tak in vaihawm piak ding ahi, ti namtin lak in gen zâk un. Lalpa'n i Bible châng sim chu i chan chiat ua ding malsawm piak ta hen. Tuna ban in chia tak intin, kochuam sung ah kihetsak ding puan ding poimaw um leh puanna hun vak hung tiu e. Kei um ding masapen ka ti, tuzan hin kihetsak ding tamlo cha um a. Tuni hin kikhop pel a khan, i puang tâksa gual in zingkal kikhop pel a khan, localte meeting a kinei a, tak ah chun agenda le ni kigenkhawm a, zia kigente lak ah chun lâklut ding chungchâng hi a um a. Zia chu kidotna lekha mu hi dungzui in, Pa Lianmalsawmte nupa'n in kochuam dan pawlam ah tha thum veng veng a um nung ua, kochuam sung hung lût ta ding kidotna hung siamnau hi local committee in a kingaitua a, ting ah a kihet tau ziakin amau hi lâklut phasak ahi. Zia lâklut phasak ahi dungzui chun amau hi a hung tung ding tarik 20 tu tha, Pathian ni, zia chu Easter Sunday hung hi ding ahi. Himaleh Easter Sunday ziak ah lâklut theilo tina le um ahi diak pua, mi kidon ta lak law kha, a kin thei pen lâklutna program siam kha eima mawpuak ahi ziakin, Easter Sunday ni himaleh zia ni khan lâklutna program siam intin, zia chun kikhop pel leh dâk 1 leh amau hi pindan ah kikhutsuina le um ngal ding ahi ti chu amau le le hetpiak intin uh. Zia pindan kikhutsuina ding chu i biakin ma ma, zia tak ah i meeting hall lam kha hi ding ahi. Zia chu local committee thu pass khat ahi. Chun WCO lam ah kipat ah thupuan ding a um a, zia chu biakin sakna thingpi awm ding ti kha amau kha routine siam ding i ti leh, zani masa vel ah kha la siam lo hi diu a, amau le fel ta ma ma a, tu'hin routine a hung siam zo kei tau a, zia chu tu kâl ah a hung tung ding ahin a siam zo tau, ziate chu hetsakna kimu dungzui in, tu kâl hung tung ding zing ah kipat ah kipan ding ahi ta. Zing tawh thai Monday leh Tuesday hi a duty ding, thingpi awm duty dingin Nu Hoisiamkim leh Nu Chinnianting hi ding ahiu. Wednesday tawh Thursday Nu Chingkhanmuan leh Nu Hatneimawi ding ahiu. Friday to Saturday Nu Ningdimhoi leh Nu Kimmary hi ding ahiu. Zia chu tuzan ah i va kihetsak thei hileh phan a, ka kipâk e. February tarik 22 ah EOC Annual Council khawmpi thupukna tutu khan biakin sung in a hung kipia. Kochuam in va het ding a poimaw khat leh ni umte suklatna hung nei ing ka. Secretary pa hisak di dan ahi, ama tawh le kihetua man lo a kimu thak ahi ziakin, vak gen lang hitiu. A poimaw tia, ei local kochuamte haw ni mat kawm ding khat leh nite haw leh, het a pha khat leh nite hung puang lang ing ka. Tukum ah, council na Licentiate Pastor, Pro Pastor kipia Mister Kevin Manglun, ama Pro Pastor a kipia. EOC kochuam lâklut thakte, KS Naiphai, May tarik 5, 2024 ah, Vengnuamphai, May tarik 25, 2024. D Leikot, Upa Hauthianveng, December 23, 2024. Pastor Lalkap taksa hi sel lo ziak a pension hung kidon hi. Ama taksa kum 62 ahi. Ahi ta, Danbu bung 11na, sub number A na dungzui ah full pension piak ahi tai. Nungak Kimkhonei leh Nungak Ngaithiannem Executive Committee in Evangelist title piak tâk ding ah, a ti dungzui ah Evangelist ti tâk ding ah Moderator Upa Thangnei Sangkhaute in a puandawna a la nei hi hetpi ahi. Khawmpi ni bik kisiam nite ah department leh midangte'n le program dang siam tâk lo ding ti hi hetpi ahi. Pastor transfer posting hi chu i he chiat tau ahinla khatvei vak sim thak kit hitiu. Bengaluru, Pastor Lunpi Neisial, Chennai, Pastor Lalmuan, Delhi, Pastor PH Kaiminlian, Shillong, Pastor Lunneilal, Leilon Bial, Pastor Khamlemlal, Hilltown, Pastor James Minlun, Lamka Noi Bial, Pastor G Manga, Lamka Chung, Pastor ST Robert Vaiphei, Kailamtang, Pastor Harry Muanlal, Tonglon Bial, Pastor S Khambuang, Jiribam, Pastor Lamneipau. Khawmpi gari Bolero a lui pen a eng kha zok ding ti a lem a sau a zok le tan tin, zia ban ah, driver pani koi a, zia ding ah chu mission field a um, Mister Paulemmawi kodaw. Zia chu driver pani, Executive Director, Mission Director leh Minister a garite hi a etkol ding uh. Zia ban ah chu EOC Secretariat Compound a garage sung ah gari a koi sek tâk ding uh. Gari chabi hi Executive Director custody a koi sek ding ti ahi. EOC Secretariat North Fencing Lalpi tawh chêng lakh 5 kipia kiho lem ta hi hetpi ahi. I khawmpi thupuknate haw i va het ding ah poimawte haw ahi. Development Fund ding ah budget a kikoi pen hi a mun chuam ah mu ding um diak lo ahi ziakin department mimal leh local tin a kipat a contribution tuak khawm ding ah hawm gual phasak hile ti hetpi ahi. 2026 ah Piting Sunday School subject ding nasepte lekhabu ding a phasak ahi'n, a hilchian zik dingin Mister Elvis Lalven guat hi hetpi hile. Sunday School Union a kipat piting a lût dingte hi gown âk tâk lo ding ti leh khawmpi'n certificate a piak tâk ding ti hi hetpi ahi. Sunday School teacher training khatvei nei ding a phasak ahi. Zia training hi local kochuam tin khawpi lam tiang a ten le a phatchuampi thei ding dan uh arrangement Ministerial Committee in a hung guanggal ding uh ngaitua zui ding uh phasak ahi. A bawn hilo de, hung sawt lo de a. Bial level seminar consultation on the church ministry, ministry and administration nei ding phasak ahi. Bial level naupang camp khawmpi nei phasak ahi. Tonic solfa zilna bu reprint ding a hetpi ahi. Zia hi a poimaw khat department tin in i het ding uh chu, EOC kochuam mi hilo kochuam ah thugen ding ah chial nuamte'n ministerial director hetsak a phalna lâk masak ding ti thupukna a la umsa hi hetpi thak ahi. Chun bialtu pastorte le hetsak ngei ngei ding ahi. Kuale mimal leh department min hileh local kochuam ve dingte'n bial pastor, local pastor tawh kihettua program a siam zel ding uh, zel ding ti hetpi ahi. Local tin missionary kikhop kibang thei leh ti, ti in Kiginni jan sin hung kiguat hi phasakpi hileh ti ahi. WSO te a pat thulut ahi. Tukum 2025 sung ah nêk leh dawn damtheina lam ngaikhawk in nêk thei chi chuam chuam siam dan kizilsak ding ah phasak hi ti hi hetpi ahi. A concern departmentte khan la la kihet sui ding uh ahi mai. Kum kit ah moderator ding têlna a um a, zia ding ah chun Reverend Lamkhawgin Khaute hi kum kit 2025, tukum tawh February kum kit ah moderator ding ama têl tin ahi. Recording, council recording ei bawlpiak ding ah têl tin ahile Pastor S L Minlun ahi. Zia cheng chu va het thei ding ah ka vak puandaw ahile phan e. Ken le neucha puan ding a um a, zani ta khan kipuang khial neu khat a um nalai ti khan puang ing ka tin, tu hapta a chia a bei pen a khan, mi pa Tawmngai, tangval Tawmngai panite a la kipuang kha pua. Pa Lalliansâng in le cement bag li a hung tuak a, Pau Lalthuam, tangval Pau Lalthuam in le dangka 1000 building sak dingin a hung tuak a, amau chung in kipâk thu i va gen a. Zia ban kit ah chun Good Friday a ding kha, tuni khan gante haw va kian in a kisutup ta. Zia khan department tin ah bang khatte tawmngai ah paisa hung thaw ding ah kigente cheng khan i het ding uh hi, ziate cheng khan paisa kha pe lut in, a gante kha le kisufel ing leh ti hi duthusam ahi ziak khan department tin a tuak ding ah kibituk i siamte kha pe lut dingin, zia chu le va kihiatsak a. Zia chu a gan kha sum a um lo ahileh sukfel ing theilo ahi ziak khan, a sum a um ahileh a gan kha va et chai a ta. Ziak ah chun a gan kha dan leh sum um lo ahi, sum piak kha kai leh midang a la chang kit thei hawl thak zel ding hi de hi. A hawlna hile haksa ma ma ahi ziakin, sumte kha suting i tin, a gan mante kha va pedok leng ti hi ka hetsak ahi. I sum tuak ding zat chiat uh kha zani khan ka gen leh a hefel lo um ding ahi ua. Tuni khan sum a hung lut a khenkhat kha department tin ah pani a pang ama kha kihetlo sak ah pakhat man, pakhat a pe tei tei ti haw le um a. Pani a la pan ui leh pani a la piak ding, pathum ah department a la pan ui leh le pathum a la piak ding uh ahi ti kha tun tak ka hung hetsak sawn sawn hi a, kipâk. Puan ding dang um talo ahile tu'hin ginna thutiam gen ding a um ei le vak ko tau hi. Thupil. bung 23, châng 12 kipat 17 chan. Hilna lam ah chun a na khangdawi la, hiatna lam ah chun, hilna lam ah chun la bildawi la, hiatna lam chun la na khangdawi in. La chate thununna kipadam kin la, mol in zep le chun le thi ziang pua'n a. La chate, la chate mol in zep le chun le thi diak pua'n a, mol in vaw le chun le thi diak pua'n a. Again. Mol in vaw le chun Sheol ah kipat hukdaw zaw hi'n la tin, ka cha, ka cha, ka cha, la lungthim ah pil ahi chun ka lungthim kipâk ta'n, kipâk tak zet ta'n a. La mûk in thudik a hung gendaw phat leh ka lungthim kipâk ma ma ta'n a. Migilote chu eng himhim kin la, Lalpa chu lau zing zaw. Lalpa lopina chang ta'n. Luka bung 9 châng 19, châng 38. Lalpa min a lal hung chu a hampha na em? Van ah, van ah chamna thu leng hen la, van sâng pen ah hin lopina um ta hen, a ti. Lalpa lopina. Sam number 31, châng 24. A thupi: Mêlmate lak ah, mêlmate lak ah kipâk hukdok ding ah. Lalpa ngâk zosiate haw, hat tak leh hangsan tak in um tau in. Lalpa lopina chang ta. Sam number 119, châng 5 pat châng 7 chan. A thubute chu thubute chu zawm dingin, ka umdante hi dik det ta mai zen leh ka ti ngei. La thupiak zosia ka ngaikhawk phat leh mualpho lo hial ding ka hi. La vaihawmna dikte ka zui phat leh thinlung diktak hin, thinlung diktak pua'n kipâk thu gen ta ka, Lalpa lopina chang ta. Zekaria bung 9 châng 9. A thupi: Pathian mite chung ah vaihawm ding pa chu. Aw Zion chanu, nasa tak in lim in; aw Jerusalem chanu, ngai tak in kiko in. En in, la lal chu a hung hi, gâlzotu leh hat chu ama ahi'n, kingaitawm tak in sabengtung chung ah, sabengtung no, tuidong chung ngei ah chuang in a hung hi. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 18, châng 2. Lalpa chu ka sûngpi, ka kulpi, leh ei hukdokpa hi. Ka Pathian, ka kisêlna sûngpi, ka phawl leh ka hukdamna ki leh ka kulpi ahi. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 118, châng 26 leh 27. A thupi: Gâlzawna la. Lalpa min a hung chu mi hampha hi, Lalpa in a kipat ka hun maljawl ui. Lalpa chu Pathian ahi'n, vâk ei hun pi tai. Thingbâkte chawikhawm in kût mang pan unla, maichâm ningzumte, maichâm ningzumte chu hual vêl tau in. Lalpa lopina chang tai. Zakaria bung 9 châng 9. A thupi: Pathian mite chung ah vaihawm dingpa chu. Aw Zion chanu, nasa tak in lim in, Aw Jerusalem chanu, ngai tak in kiko in, en in, la lal chu a hung hi, gâlzotu leh hat chu ama ahi'n, kingaitawm tak in sabiltung chung ah, sabiltung no, tuidawn chung ah chuang in a hung hi. Lalpa lopina chang. Chanchinpha Mathai zik bung 21 châng 5. A thupi: Lopi tak ah Jesu Jerusalem a lutna. Zion chanu kiang in, en in, la lengpa chu, la lengpa chu a kingaitawm tak in sabiltung chung ah chuang in, sabiltung no ngei chung ah chuang in a hung hi, ti'n la hil un, ti thu kha, a ti. Lalpa lopina chang ta hen. Johan bung 11 châng 25 kipat 27 chan. A thupi: Jesu chu hinna leh thawkitna. Jesu'n a kiang in, Keima hi thawkitna leh hinna chu ka hi. Ei ging taphot chu thi maleu le hing zing in a, chuleh hing ah keima ei gingcha chu thi ngai ta pua'n au, zia chu la taksang em? a ti. Ama chun a kiang in, Taksang e Lalpa, nangma hi Messia, Pathian Chapa, khawvel a hung dingpa chu la hi ti ka taksang hi, Lalpa, a ti. Lalpa lopina chang ta hen. Johan bung 3 châng 16. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa changkhat neisun chu a hung pe ta, tule ama ding taphot chu mangthai lo ah kumtuang hinna a neina ding. Lalpa lo. Johan bung 8 châng 58. Jesu'n a dawn ua, Ti tak zet in ka hil la hiu, Abraham um masang khan le ka la um tai, a ti. Lalpa lopina chang ta hen. Johan bung 12 châng 13. Tichun, tungbâkte lau a Jesu lamtual dingin a chiau ah, a hung kiko u, Hosana, Lalpa min a hung Israelte lengpa chu a hampha nei, a tiu a. Lalpa lopina chang ta hen. Thugentu bung 11 chang 10. La lungthim ah kipat lungngaina lit than la, la taksa natna le koi mang in, khangdawn hun leh liam lai nite le bangmalo mai mai hi ngal a. Lalpa lopina chang ta. A dang um talo le, ginna thutiam gente, i sâng leh hoi zaw leh pha zaw gen zom zel thei ding Pathian chanchin malsawmpi ta inla. Tu'hin pâkna la sa ding Evan James ko ding hi, zia kâl ah chun a sate khan thawlawm i dawlpiak hun a, a lantu ding Upa Paulal la kiginpi leh. Tu'hin Evan James ama hun la ding a ko tau hi. Nu leh pate, i bawn un nitâk pha. Ka kipâk ma ma ziang in kei le zia ti gual chanvo lopi tak program saitute chung in kipâk thu ka vak gen a, lei chansak ua. A chun, Pathian min lopina dingin Lusei la khat hung sâng ka tin, a thu hoi ka sa ma ma zing a. Nero lal lai ah gingtute Jerusalem ah sahang mang ah a kidinte nau ka hi a thu hi ka lungthim in, thu tuni tiang in ei gen zing a. Ka chun sakdaw lo ka nuam pua, a thu chu tawh tuni i program hi hung kituak khel lo mai thei hi. Hilele, Pathian min in kingaithiam i tin un, chutak leh kei hi ka aw hi la sak hi a thanuam lo chu hilo in ka aw hi a châng châng leh thugenna chu mat thei hi, la sakna lam hi doi gual um thei sek lo ziak a hin kiphâk lamna le nasa tak in ka nei a. Chun a hung hoi zo lona bang le le, mipite'n Pathian min i la ngaithiam un ti chu, la ngaithiamna ding, la ngaithiamnau ka hung don sa hi. Ahile. Hello, hello, hello. Aw Isu, i mi thianghlimte sa chu ramsate chung an pe maw? Ṭanpuitu tur an um lawm ni. An na e, i chelawkte rual chu e, chungleng sevate chu an maw, an hlat le, chantu ngai in aw an rum e. An thisan chu Jerusalem ah tui ang in a lei bua a, i chetlote thisan chuak chu namtin zing ah hriat ni se. Lal nunnem i pawsalṭha kal tate, puamtu tur an um lo ve. Zawlneite'n maw a hillawk chu a thleng ta e, thisan chawk a cross a tuar in a leh ta e. Pasalṭhate neh nungzui turin an thisan in tuana min au ve. An thisan chu Jerusalem ah tui ang in a lei bua a, i chiatlote thisan zuak chu namtin zing ah hriat ni se. Lal nunnem i pawsaltha kal tate, pumtu tu an um lo ve. An na e i chiatlote rual chu e, chungleng sevate chu an maw an hlat le, chantu ngai in aw an lum e. An thisan chu Jerusalem ah tui ang in a lei bua a, i chiatlote thisan zuak chu namtin zing ah hriat ni se. Lal nunnem i pawsaltha kal tate, pumtu tu an um lo ve. An thisan in tuana min au ve. Lalpa'n i chanchin a thoi tan ei malsawmpiak ta hen u. Evangelist sung ah kipâk thu ka gen la, tun tâk thawlawm i lat ding uh hileh, 11 zingkal thawlawm, nitâk thawlawm, anchang JPT, Mission Account, WCO Account, YCO Account, Building Board Account, huan thai, zia chu tun tâk thawlawm lat ding uh. Pâk chu i ti a. Lalpa, tuni nangma chawihoina lopi tak maite ka matna sung ua hin, buai theina tamtakte chi leh nam kâl ah thuthang la thang ka het nunung in leng an, buai lo la hepina jal ah Vengnuamphai kochuam hi la hepina thaliam nuai lei ok khum zing ei ti ka mu ziak un leng ka kipâk tak zet un la kiang kipâk thu ka hung gen kit ngen uhi. La thu in lei awi a, la chanchinpha'n ka hinnau la suhat a, nangma la mu thei zel thei leh nangma lam nga thei dingin ka hinnau hi pe phal leh Lalpa, ka hinnau hi nangma â dingin kipumpiakna lungthim nei thei dingin la malsawmte na ziakin Lalpa, ka hinnate lei sutho a, lei umpi, lei panpi ti ka mu ziakin a vêl la kiang kipâk thu gen ahi. La chate hinna hi zia khawvel gentheina haksatna'n um ma leng un leh Khrista, nangma jal bangkim bawl thei ka hi a, nangma jal bangkim siam thei ka hi ti hi kimudok chian, kihetchian theina dingin ka lunggil zosia la thu thak in nang in ei chawm thak kin la panpina ka hung don ahi. Nangma lalgam kêkletna ding Lalpa, siki muai a ka tuak khawmte haw hi, aw nangma chanvo ahi, Lalpa'n thawlawm ahi. Chutichun nute khutsim building ahi, Lalpa mission account hi khanglai ahi, thil bangkim zosia la âng a sim thâkte haw zosia, a hung petute zosia la malsawmna nâk ahi a, a mu thei a het theina ding un, a hinna la lungthim zosia la mat piak ti tâk lo in, a hung piakna zosia bangkim zosia a le a za nang in hi butit piak a malsawmna Pathian nang in malsawm ding la panpina ka hung don ahi. Sum la pai ka hawlnau hin, Nangma ka hung biakna, nangma ka hung chawihoinau hin Lalpa, khut a siamtu, thalo a petu ka um ui. Zia zosia hileh Lalpa'n ka piak dan kituak khat ma le umlo, keima le le ka piak dungzui chiat un, khut a nasêmtute'n thahatna, malsawmna pe, thalo a petute zosia le Lalpa, a sepna zosia nangma'n malsawmna na Pathian, nang in hung malsawm zel ding leh la panpina ka hung don ahi. Ka piak leh ka hawlna bangkim zosia, gam buaina lak ah gam haksatna himaleh le, gam gentheina mun himaleh leng an, Khrista la hepina'n ka sepna zosia la thagau nangma'n ei vil a, ei tha tham a, ei umpi chiat a, nangma ka piakna chung un Khrista la mêlhoina mudok zel thei ah, nangma lam kêk lian zaw chiak thei ding ka hina ei mat piak zaw dingin tin, ka chawikhawm zosia la van sum ei sân piak, gimtui ei sân piak, ei malsawm piak ngei dingin, Calvary thisan man tam tak ei tantu ka Lalpa tuitak Jesu khut thiangtho ka hung lan hi. Tui chanchinpha genna lam lut ding hita. Chanchinpha ei genpi ding Upa Kaitinthang, ama'n thagau lam malsawmna tamtak tawh a hun mang dingin ama vak ko ta hi. Tuni ta nitâk pha ei siam piak a, kochuamte haw bangma buaina umlo kikhawm hung kithei ding ah, ama ei puitu Pa Pathian chung masapen in kipâk thu um hen la. I kochuam, i biakin ah i kikhop ah Palm Sunday i mat masak pen pen, program i guanggal masak pen pen, mat masak pen pen uh, nitâk ah chanchinpha gen ding ah doisakna ei pia, hun ei petu kochuamte chung in le masa'n kipâk thu ka gen hen la. Chun, kipâk a um a, i kikhop khawmnate haw, buaina bangma umlo ah, i programte haw ei chawkbuai thei, ei thulsak thei, khawvel thil jat chuam chuamte haw lak ah Lalpa'n amate ei pui a, kochuamte haw damna, hisêlna, hun pha tak tawh thu leh late haw kipawlkhawm thei ding ah biakinte haw ei puikhawmtu Pa Pathian chung in a vêl in kipâk thu gen kit hi hen la. Kipâk um ka sa tun ta hi, tangval James in Pathian la hing tak mai, thiam tak mai ei sak piak a, ama chung le kipâk um ka sa, kipâk thu ka gen hen la. Chuleh ginna thutiam Bible châng gente haw, kipâk lam aw thiam le la thiam thei u. Kei le tukum sung ahi, thasina khat vei bêk Bible châng ginna thutiam gen ding ti ka la gunggalna hi, en la tha li a chia pan a, ka zo to ding la chu khe ta pua, kei a lungthul thim le chu hi ta mai thei ka hi. A bang hinle naupangte haw, la thiam thei u. Ahinla, tu nitâk sâng a, a kit nitâk leh thiam zaw ding, hoi zaw ding ah, gen thei ding ah kisingsa unla, a kit sawn leh thiam deu thiam deu ding ah kisingsa le chun ti dong ka sa. I gen nitâk chau hilo ah, i dam sung ah, i upat nung le i têk tiang le i baihatte kha heden thei ding ah baihat dingin kisa le hen ti hi doisakna tawh ka va gen hi hen la. Tun tak hun hin hun sau mang lo di hi, gen lo leng le he chiat di hi a, dâk kâl ni hung chia ta. Bible mun ni hung sim ing ka tin, hi kipat hin Jesu thu chomcha sa lo cha houlim khawm tin, hung sim ing ka. Thiangtho ngaithai tiu. Mari chun zia gual hin a gen a, Ka hinna hin Lalpa a chawihoi a, ka thagau le ka hukdampa Pathian ah chun a kipâk ma ma hi. Luka zik ma, sau deu hung sim ing ka. Tu kisimna kha bung 1-na châng 26, 27 ahi. Châng 18-na, 35 pat a tawp chan in tu kit tiu. Luka zik ma, bung 18, châng 35 a kipat a tawp chan. Sau deu sim sim tiu. Hung sim ing ka. Jeriko khua a hung tun ding kuan un, mitthum pakhat khutdaw in lampam ah a la um a. Mipi hung thawm gi chu a het in, bang thu a hem ti a dong a. Amau chun, Nazareth Jesu chia ahi, ti'n a hil un. Ziaphatchun a hung kiko a, Jesu, David chapa, ei lungsiat in, a hun tia. A malam ah chiate chun thip dingin a vau un; himaleh, ama chu a kiko ngai zaw diak a, David chapa, ei lungsiat in, a ti kit a. Ziaphatchun Jesu chu a hung ding a, ama chu a kiang ah hun pui dingin thu a pia. A kiang a hung tun phat un, Bang hun hi piak leng nuam em? ti'n a dong a. Ama chun, Lalpa, mu thei ka nuam hi, a tia. Ziaphatchun Jesu'n, Khua hun mu thei ta'n, na ginna hi la dampi ahi, a tia. Thakhat in khua a hun mu thei ta'n, ama chu a hun zui a, Pathian a chawihoi a, mipi zosia chun zia chu a mu a, Pathian chu a chawihoi chiat tau hi. Lalpa'n a thu i sim thâkteu, ngai thâkteu i chan chiat un i hetthiam thei dingin ei malsawmpiak ta hen la. I Bible châng simnateu chu, a bul lam ah simnateu hile, Luka bung 1-na châng 47-na i simnate haw i vak ngaitua hileh, tuni ah Palm Sunday tawh a thu hile kituak bêk in le i helo mai thei u. Kei le ka ngaitua zia tuni tâk hun mang ding hi guat ah ka um in ka lungthim in, a hunbi tawh kituakte haw, chanchinphate haw gen ding ti ka ngaituana, ka suangtuana lian tak a um a. Zia ding ah chu ka singsa kawm in Biblete haw ka en ka en a hile, tuni tâk ah ka hung sim thâkna thute haw hin ka lungthim a lian zaw ei lua ziakin, zia hi Lalpa'n pha a sak hin a ti a, zia hung dinpi zaw ka hi. Ti gual in Bible thute hi a hil a hil chian thei hilo, a gen a gen zaw thei hilo ahi dungzui in, a thu i sim thâk leh kam khat kam ni i gendawte a tam, i gen tam hem a sawt leh a hoi thu hilo in, ite haw hi, i gendaw sunsunte haw hi i hetthiam thei ding uh leh i mat thei ding un Lalpa'n a thu a thak in a gen ei malsawmpiak kit ta hen la. Bung 1-na châng 46, 47-na hi i he chiat a. A Bible thuanthu a story le i he. Zia hi Jesu hung pian ding, châng 26-na lam pat kha a bul lam pat i sim suk hileh, Pathian in vansawlchâk Gabriel a hung sawl a, Jesu hung pian ding thu hi gen dingin Joseph in a kham, a nungâknu ti tai ti, Mari kha kiang ah a hung sawl a, Na hung vop inla tin, cha hung nei inla tin, a min ah Jesu la sak di, ti kha gen dingin a hung sawl a. Gabriel kha leh a hung a, Mari kiang in a hung gen a, a hung holim a. Hoi tak in Mari kha thu zaw guan Mari kiang in a gen ahi. Hilele Mari in zia tak ah i sim hi chun, hoi tak in a Bible khan ei kawkmu a, ei gen a. Mari kha le a nuam puai, hi thei pua'n a, kei nungâk thiangtho ka hi, zia gual chu bangtin a um thei i ti, vansawlchâk kha a la nial ahi chu, a la nuam lo ahi. Hilele vansawlchâk khan hoi tak in thil umdan kha a gen a, a thu zaw guan, a thu kha a hilchian phat in, châng 38-na hin, Mari chun, Lalpa suaknu ka hi, la thu gual gual in ka chung in tung ta hen, a tia. Tichun vansawlchâk chun a nusia tai a tia. Hoi tak ah a gen chian phat in, ama kha leh a min ta, a lung a dam ta, zia khan a hechian ta. Zia chun Pathian la suak ka hi, la thu gual gual in tin a kisurrender thei a, Pathian âng a puklut thei a, ama doidan dan um dingin ti khan thupukna a siam thei ahi. Zia kha Mari a kipâkna, a thagau a hukdampa chung a kipâk zing theina a thuguk pakhatna ahi ti kei ka ngaituana hung um ei chu. Zia chu ziakin Mari hin tin, Bible châng simna chun tin, ka hinna hin Lalpa a chawihoi a, a ti. Tuni tâk ah ka gen nop chu ahileh, i hinna hin Lalpa chawihoi leh ti hi. Kochuamte haw, unaute haw, i hinna hin Lalpa chawihoi zing nam ti hi ngaitua thak in, i gingtu hinkhua hin i hinna hin Lalpa chawihoi leh ti hi i doi um ahi. Zia hi i hinna Lalpa chawihoi ding hin Lalpa'n le ei doi ahi. Zia chun, i hinna Lalpa chawihoi zing nam ti hi kingaitua thak en u ti hi doi um ka sa hi. Hichun Mari chun tin gen, ka hinna hin Lalpa chawihoi a, ka thagau le ka hukdampa Pathian ah chun a kipâk ma ma hi a ti. Hinna ah Lalpa a chawihoi zing a, a hinkhua ah Lalpa a lopi pen ah a koi a, Lalpa, a hinna Lalpa a chawihoi zing ziakin a thagau leh a hukdampa Pathian kiang ah chun kipâk ahi. Hichun i hinkhua hin le Lalpa i chawihoi zing lo ziakin tuni hin i thagau te hi Pathian, i hukdampa, i Pa Pathian kiang chun a kipâk zing nam i thagaute hi ti hi ngaitua thak ding um ka sa. Hichun i nisin hinkhua mat dante ngaitua hitin ka gen sek a, mimal hinkhua, nisin hinkhua mat dante haw ka gen sek a. Tuni hinkhua mat dante ngaitua thak hitin, khoi lam pat a ei en a hem, i nung lam hem, i ma lam hem, i sit lam pat ei ente haw, midangte ei ente haw'n le i hinna hin Lalpa chawihoi zing a hem ti hi, Lalpa a chawihoi hi ti hi ei het thei ding un, i hinna hin, i mimal hinna hin Lalpa chawihoi tiu. Lalpa chawihoi, pâkna la va sak a, i khutte bep a va lam a, i pâkna late sak bep hi Pathian chawihoi ahi puai. I hinkhua ah Pathian lopi pen a koi a, ama tawh kinaicha, ama kiang um zing, ama thupiakte zui hi Lalpa, Pathian chawihoina ahi. Hichun i hinkhua ah Pathian chawihoi zing ding ah i kisak poimaw ahi. Camp-te, crusade-te i nei, numeite hi, naupang khanglai lamte le hi chiat ding cha, camp crusade-te hi, piting lamte, pasal lamte hi i pang a, Pathian thugentu ahiloleh counsellor-te'n le hukdamna chanchin, hukdamna thu hoi tak in ei gen u. Hukdamna chanchin i he zo ta. A thu le hoi tak in i he. Zia kha eima thupukna ahi. Pathian kiang ah puklut ding ka hem, puklut lo ding ti kha eima thupukna ahi. A chuam lam in va gen hi mai hen tin, piangthak ding ka hem, piangthak lo ding. Pianthakna chanchinpha hukdamna chu Pathian ei piaksa tai. Eima'n i doi ah i kilâk ding, i doi lo i nol ding ahi. Zia chu hi ziakin pom ding ka hem, pom lo ding eima lungthim decision ahi. Zia chun hoi tak ah thu zaw guan, thu kha hetchian guan, Pathian thugente'n ei gen u, counsellor-te'n hoi tak in chanchin ei gen u, eima'n thupukna i la ahi. Zia chun i thupukna la guan, Lalpa, la thu thu ka hi. Tuni pat ka hinkhua nangma bêl ing ka tin, ka hinna pumpi la thu thu in ti ama kiang ah i kipelut tai kha pianthakna i ti chu la maw. Hukdam hina pianthakna i ti chu ahi maleh maw, gen dan la chun chung lemna na hil le. Zia kha hi, zia khan hukdamna i nei ta, hukdamna i nei a, i thagau Pathian ah a kipâk ahi, hukdam i chang a, kumtuang gawtmun chia ding lai, kumtuang nopna Pa kiang ah van gam um hi ziakin i kipâk ahi, i lung a dam ahi. Hichu Mari a ti gual in, Lalpa suaknu ka hi, la thu gual gual in ti gual in, Lalpa la thu thu in i ti, i hinkhua ama â ding ah i piakdaw in i kipâk ahi. Ahinla bangna kipâk zing zo lo i hem i ti hileh, bang ziak ah i hinkhuate haw ahiloleh i thagau lam lunggel ngaituanate haw i ngaitua zing lai a, bang ding ah lum la lum lo, vot la vot lo, thi la thi lo, hing la hing lo, bang ding um sek, bang ding thagau lam niam kiknate haw nei sek i hem ti hi i sui sui i ngaitua tua ahile maw, i hinna ah, i taksa, i hinna Lalpa i chawihoi zing zaw lo ziak ah, zia gual ah kipâk zingna nei thei talo hinkhua mang kit sek i hiu ti hi, ken a tângpi ka mu dan ahi, nang ngaidan bang hem khe puai. Zia chu hiziakin a poimaw ahi, i hinkhua, i hinna ah Pathian, ei hukdampa Pathian chawihoi zing hi a mamaw ahi, a poimaw ahi ti hi, tun tâk ah a thak tak ah i ngaitua i het nuam kit ding un doi um ka sa. Zia chun i thagau le i hukdampa kiang ah, i hukdampa chung a kipâk zing theina ding ah chun i hinkhua ah ama chawihoi zing hi poimaw ahi. Natna, hisêllona i nei a, lunggim tak in um a, Pathian kiang i don a, ahiloleh hisêlna thak, hatna thakte i hung nei a, i kipâk a, i kipâk a, Pathian i chawihoi a, ahiloleh i hetlo kâl, ahiloleh i ginchâk lo pi a hem, ahiloleh thil jat chuam chuam a taksa lam malsawmnate i nei ziakin i kipâk a, Pathian i chawihoi hi. Ahi ding mai, kipâkna Pathian chawihoi ding. Hilele, zia haw ziak ah chu Pathian chawihoi zing ding hem, ahiloleh i thagau hukdam, ahiloleh bang ziak pen ah chu Pathian chawihoi zing ding hem ti hi mimal mimal chi tu ngaituana, i lunggel i ngaitua zing ding uh in doi um ka sa ahi. A panina dingin, zia tak ah bung 18na i simna hin Bartimai mit a sukdamna a kiti. Chanchinpha palite hi et ahileh, tuni hun Palm Sunday i mat seknau zia, i Lalpa Jesu Jerusalem a chawihoi a lutna chanchin a kizik chiat a. Zia hi chawihoi ding mawng ah Jerusalem zuan ahi puai ti le i he chiat hi maw. Kûtna a chia, kûtna a pang ding ah chia ahi. Zia chun Jerusalem a tun kuan in a nungzuite ahiloleh mi tamtak in, zingkal le i la ngaitha ta. Lalpa Jesu hung hi ti het phat un, ama hi chawihoina tawh Jerusalem a pui ti i het u tin. Zia ding ah a chia zing lai ahi ti hi i Bible hin i mu. Zia hi sawtchâk ahilo, Doctor Luka'n a la record, Doctor Luka'n a la zik dan ahi, tun dak sim, tu i vak simdawkna kha maw. Chanchinpha dangte'n le a la tepte dan, a record dan kha chuam chuam um a, tu i ka sim thâkna tawh kibang chet chet lo um chu. Hilele, tun tak ah i vak sim thâkna chu hile Luka'n a la zik dan, a la record, a la tepte dan ahi. Hichun Jeriko khua a hung tun ding kuan un ti, Jeriko khua a haw theng ui ti a la zik, a record le um a. Zia hi Bartimai, Mitai chapa ti record le um a. Zia gual chun, zia chu chanchinphate'n hoi tak chan a la zik chiat u hile tun tak ah hin, zia thu chu vak gen chian ding leh a hil chian ding hile kei pua. Eima ding ah, zia kipat a ka lungthim ngaituana ei sukha leh ka hinna ei sukhate gen gua ka hi zaw. Zia Bartimai mitthum kiti hi Jeriko khua kiang ah lampi ah khutdaw kitung ahi ti hi kichian tak in mu. Zia lai hin Jesu hi khawvel en lai in a thilmak bawlte leh a thilbawlte haw zosia a chanchinte hi la kithang ma ma hi ding hi. Zia Bartimai mitthum hinle, tak hin chu i mu chet pua'n a Bible chu gen puai maw. Hilele Jesu chanchin hi a la he he, a la he he ding ka gingcha chu ka la koi, ka koi chu. Mite genna a mitthum a mu theilo hilele, mite holimna hin a thil gente haw hi a la he he hi ding chu. A la he he kha, ama ken ka ngaituana, ka sungtuana chun khatvei bêk ken le ka ho phâk ding hem, khatvei bêk a kiang ah ka dot phâk ding hem khat in um kha la ti hi a ngaituana um um ding ka gingcha. Hi chu ahi ding lai in, ni khat chu mi husa git ahi, mipi husa hul hul git, lamzawt git ahi. Zia chun bang thu hem ti a dot ahileh Jesu a hung, Jesu chia hi ti hi ahileh chu. Ahileh Jesu chia hi ti het phat in ama'n le tu hun hi kia ding hun lemchâng ahi ti hi a kihiat hi de chu. Zia chu ka tina chu, Jesu David chapa ei lungsiat in ti a kikodok ahi chu mi lak ah maw. Jesu David chapa ei lungsiat in ti a kikodok a. Ahinla mipite khan, a malam a chiate khan thip in, la thip in ti, thip dingin a la vau, a la naw e chu. Chian tak in Bible ei mu. Ka ngaitua, Bible chu kizik thei puai. Mi khenkhatte chun nang mitthum thiangsan, mi la chawkbuai bep hi, mi la subuai hi, a la thip hi e tin, va ti leh um ding aw ka ti chu ka ngaituana chu maw. Zia gual chu a vau vang un, ama'n zia hun pha leh phat pha kha bawpel kikhelsak a nuam pua, a ngaizaw diak in hung kiko e ti chu maw, a ngaizaw diak in kiko hen. Jesu, David chapa ei lungsiat in, David chapa ei lungsiat in tin a ngaizaw diak in kiko e ti chu. Tuni a hi ka gen nop chu maw, tuni a, tuzan hun a ka gen nop chu, bang gual a pan in la em? Missionary â dingin bang gual pan in la em? I kochuam â dingin, Pathian nasepna dingin bang gual pan in la em? Tite haw ngaitua thak kit in. Pauchapnate i nei a, thilpiak leh thil jat chuam chuam pan hinna in la pang a. Hilele, zia sâng ah nasa zaw leh hat zaw ah pang thei ding ah pan i lâk thak ding um ka sai. Bartimai gual a hin, Bartimai gual a hin nasa zaw diak ah i pauchapnate le tu masang i pauchapna sâng uh nasa zaw diak ah i dot uh i pauchap thak ding hi poimaw ka sa. Hi phat chun Jesu a hung ding a, ama chu a kiang ah hung pui dingin thu a pia. A kiang ah hung tun phat un, Bang hun hi piak leng nuam em? ti'n a dong a, a ti. Ka ngaituana chu, zia ka sim a ka ngaituana, ka lunggel ka ngaitua tua lai chun, ka kisingsak sak lai ti mai ka, lai ka lungthim hung lut chu, Bang hun hi piak leng nuam em? a ti. Tulai gingtute haw, Bartimai mitthum hi khutdaw ahi chu a poimaw chu bang a hem? Mitthum dan a siam theilo, a nêk a châk diam a poimaw kha kilaw theilo hi ziakin khut a daw a, khutdaw in lam kiang in a um a. A poimaw chu min 10 siki makhai a piak khawmte kha, kha poimaw hi. Tulai gingtute lak ah ken ka ngaituana hung chu maw, bang hi piak la nuam, bang hung hi piak leng la nuam em a ti. Lalpa, khua la ka mu thei pua'n, na la ka sêm thei pua'n, ka nêk ka châk ding sum leh pai ka mamaw i, ti mai thei hi ka ti chu, kiti mai thei ka ti chu. Hile, zia chu hilo in, Bartimai a dot chu a poimaw pen, a khawmu theina kha poimaw sa. Zia chun khawmu theina, Lalpa mu thei ka nuam hi a ti. Lalpa mu thei ka nuam hi a ti. Zia chun Jesu'n le, La ginna la dampi ahi a ti. Zia chun khua a hung mu thei a. Tichun ama chu a hun zui a, Pathian a chawihoi a, a ti. Bartimai hin khua a hung mu thei, Lalpa'n a chung ah thil lopi a bawlpiak a, sukdamna mu theina piak phatin Lalpa a chawihoi a. Ama ziakin mipite'n le, zia chun zia chu a mu a, Pathian a chawihoi chiat tau a ti. Mipi zosia'n le a thilmak bawl leh a sukdamna a mu ziak un Pathian chawihoi in, Pathian lopina pi, Pathian chawihoi ta. Zia Bartimai mitthum in a poimaw ma ma a kihet, Jesu kiang ah a don, Jesu'n a bawlpiak phatin ama le Pathian a chawihoi a. Zia mu zosia'n le ama ziakin mipi zosia'n le Pathian a chawihoi. Tuni hin mitthum hi puai, pianpi mitthum deng ngong le hi puai. Zia chun eima hinkhua in min Pathian a chawihoi thei em ti le i kingaitua a, i kigel thak ding dot ka sa ahi. Hapta chia ta in, tu hapta chia ta khan, in veng mi pathum i sûn ah ni kizom in, ahileh, ka ngaitua hi chu, zia Bible te haw ka sim ah ka ngaitua, ka kingaitua tua lai in, ka lunggel gel lai in, ka ngaituana um chu, a tam zawte kidong ahileh, a tam zawte'n huti phut ziang ding ah, bei phut ziang ding ah ka gingcha puai ti hi kitam zaw mai thei ti ka ngaituana um a maw. Amau ziang kha le kidong ahileh, tha masa hem, hapta masa vai ah khan kidong hen la hileh, kigingcha lo bang le um ding koi chu. Mihing hinkhua khuti hi mai hi aw, ka ti. Tuni hin i ngaitua ding um em chu, kei tak ah thugen ding kiko ko pa hile, zing hun pha hun bang ka ti dia, kua'n a gen thei masang ni maw, Pathian lo ngal hiam lo. Zia chun zing hun pha hun bang ti diam? Zia ngaitua hi tin u. Bartimai mitthum pa gual a hin maw, tu hi hun hoi i nei pian ahi. Zia hi bawpel lo dingin Jesu, David chapa Pathian, ei lungsiat in, ei panpi in, ka hâtlona, ka basapnate haw ei panpi in ti ah tu hi i kikodaw, i pauchap, i dot hun hilo hem? Tu i um gual mai mai hi lungmuang eng thei ding i hi pua a. Tu sâng ah hât zaw, pauchapna leh hapan zaw, thilpiak hita u, Pathian nasepna, kochuam nasepnate tu sâng ah pan la thak u thei dingin Pathian kiang ah i dot ah, i hun pha neisun, i damsung hun chamcha hi zing a thai bang ti di i he puai. Ziachun i hun pha neisun cha hi bawpel lo ah i pan i lâk ding ahi. Ziachun i panlâknasate sâng ah a ngai zaw siam ah, a hât zaw siam ah, a hoi zaw siam ah, a tam zaw siam ah pan la thak thei dingin tun tâk ah a thu tawmcha i gen Lalpa'n i chan chiat in thak tak in ei malsawmpiak ta hen. Chan chu kei mang ka tin, conductor ka tin. Chanchinpha ngainop um tak mai ngaitha zo ta, tu'hin hun tawp lam nawt tai tin. Tuni thawlawm ludan hung tâklang ing ka. Sawm ah khat, 2870, sawm ah khat 25% a kimu, 14,338, zingkâl thawlawm, 5,930, nitâk thawlawm, 3,650, mission account, 7,590, WCO account, 11,490, YCO account, 700, building board account, 73,200, van khel man, 70, a total a 137,938 ahi. Tuni thawlawm lutdan uh hi. Zaw hun kit a ding uh tu kâl hung tung ding Wednesday, tarik 16, khopna nitâk program simthâkna hung nei ing ka. Puitu ahile Pa Lamkhan keima hing ka tin, hun honna pauchapna i neipi ding Nu Lamsângnei, Bible simna Emily Tingnunmawi, thupuan hun um intin, pâkna la SSU Intermediate te, thugen ding Pa Thanglianmang, ga leh hun khâkna ti hi. Zaw, tun tak a hun u dok khop tai tin u, hun khâkna i neipiak ding, hun khâkna leh thingpi latna Upa J S Kailal aman hun la ding va ko ngal tau ahi. I leng un ding hitiu a. Ei hepitu ka Lal leh ka Pathian uh Lalpa, la hepina'n ka mau lei pui hi ti ka mu chian ziak un la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Zingkâl a pat Lalpa, Palm Sunday program ka guanggalteu ka hung mang pan u, bangmacha chawkbuaitu umlo a nitâk lam hun tiang a mang zo thei ta ka mau lei pui ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Pentui mai ah ka zik uh himaleh ei lawtintu ka Lal leh ka Pathian, a vêl in la min ka hung chawihoi kit ahi. Nangma ka biakna sung uh Lalpa, la chawihoina late, la chanchinphate ka ngaithâkteu, la Bible chângte ka ngaithâkte zosiau hi mipi lungthim ah nangma'n thagau lam malsawmna ka don theina ding un, lungsiat tak mai in ka lungthim sung ua chi gual ei tu piak dingin la zangaina ka hung don ahi. Tu'hin hung kikhen ing ka tin u, in mai ah Lalpa, thingpi hung dawnkhawm kit ding ka hiu a, ziate haw i taksa â ding hi sialna tuntu hi theina dingin a thianglo lak ah ei sukthiangtho piak dingin la khut in ka hung lân ahi. Ka hun zosiau nangma'n la lopina ding ah lei mat zawsak tâk ziak ah la kiang ah kipâk thu gen kawm in, ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen.